Er gweithredydd mae'r ddau fand arall wedi ymddangos wedi cystadlu sy'n golygu bod angen i gerddorion Cwm Rhondda godi'r to a'i harwynydd Gary Davies, band Taylorstown. Band, ni wedi ddewis raglen ar thema'r gofod ac edrych i'r dyfodol. Mae'r ddarn Into the Galaxies yn gyffroes iawn, y syniad o'r chwiriol gofod. Mae'n rhythmig gyda lot o synnau arall fydol. Mae'n ffordd gret i ddechrau'r raglen. Beth yw'r raglen am y gofod, heb gerddoriaeth, allan nhw un o'r ffilmiau fwyaf yn y byd, Star Trek. Mae'r wargych yn mynd ar cenulleidfa yn syth mewn i'r Starship Enterprise. Mae'r tempos yn creu darlun o hedfan trwy'r gofod yn gyflym iawn, hyd yn oed at warp speed. Mae'r band Taylorstown yn barod i boldly go, where no band has gone before. Gyda'r gofod fel thema, ni wedi trio cynnwys cerddoriaeth o addasiad radio o'r nofel H.G. Wells, War of the Worlds. A gofyn y cwestiwn, a ydyn ni ar pen ei hunain? Mae Forever Autumn, un awd i'r fflwgl, yn araf a tywel nais, yn ddangos ochr gwahanol o'r band, ac yn siwtio ein unawdydd Kevin Jones i'r dim. We'll be right back.
Mae darn ola, Fusion, yn dechrau yn eitha tywel. Cyfle ni edrych lan i'r gofod, anghofio prysurdeb y byd a meddwl am y pethau pwysig. Ond erbyn y diwedd, mae'r darn yn cyflym iawn wrth i ni sylweddoli nad yw'r gofod yn ddistaw o gwbl.